Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya, Hamzah Fitri. Jangan lupa like dan subscribe yang belum subscribe. Nah, video kali ini adalah video perjalanan Ipul dan Selfie serta keluarga di suasana banjir menaiki perahu kecil. Nah, penasaran lihat videonya? Nah, let's go. Meto mato bungana. Iwenni meto mato. Macam ni ko matu lo toko. Aga mi awe tau karena aja. Maloppo. Aku tetap malang itu nih. Televisi. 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 Akhirnya nugra na sama dia tuh peleng. Dia tuh peleng na. Bawalah aku terbang ke sana dengan sayangku, agar aku dapat menikmati indahnya mimpi. Bawa maju aja. Jauh sudah aku berkembara, lelah hatiku. Tak sanggup lagi aku tempuh jalan cinta yang berduri. Ingin aku melupakan deritaku ini. Ingin lagi kutemukan kedamaian hati, kedamaian hati. Agar aku dapat menikmati indahnya mimpi. Dadah, kita. Ini ke sana, Ro. Kita. Suara mi Sepul. Sepul, halo, Mai. Petiku. Peti, gettengi, gettengi. Ya, gettengi, gettengi. Gettengi, nah. Gettengi, gettengi. Ajo kedo. Biasa ni mita-mita. Pamarungan. Pamarungan masih. Pamarungan sini napi salah. Makkeda wattu jo lemo. Aja begitu. De' mana makkata tu e. Eh, ala tellu emosi limamu. Iya ko bokko tappa kani getteng. Iya sih, getteng. Tabe, lagi getteng. Suka. Eh, ko mavvideo, Pak, ya, eh. Tiga gondrong, pura, oh. Tiga gondrong. Ya, ini terakhir. Dadah. Ma! Ma! Mengatakan ya, ni pun malu. Kede-kede kisse. Pul. Isu, isu, isu di mana kita? Untungnya kesenni ya. Aja na kedo, aja na kedo. Seorang ya, ketini. Dewa penyelamat. Dewa penyelamat datang. Apa monri? Eh, eh, dua ki, eh. Dua ki mau kafe. Eh, merota lebih lagi, eh. Eh, magi nana. Eh, mali na punya sepeda. Wah, eh, lo ni lewe, eh, eh. Mega wene tipul. Mega wene. Dadah. Eh, sombong na. Eh, itu kan ya lo kan, eh. Ya, ge. Mata ini. Apa kan? Ye, marota. Marilah.